Чӑваш Енри строительсем Донбасри Мариуполь хулинче пурӑнмалли ҫуртсене йӗркене кӗртнӗ ҫӗре хутшӑнӗҫ. Малтанласа нумай хваттерлӗ тӑхӑр ҫурта тӗпрен юсӗҫ. Ҫакӑн пирки республика ертӳҫи ертсе пыракан ларура пӗлтерчӗҫ. Унта Донецк Халӑх Республикине Чӑваш Енри ушкӑн мӗнле кайса килнине пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарти ЧЭАЗ пӗрлешӳ Донецкри тата Торезри электротехника завочӗсене пулӑшса пырӗ. Ку предприятисенче Чӑваш Енре кӑларакан хатӗрсене тума тытӑнӗҫ. Конструктор документацине Донбаса ҫитернӗ, ӗҫ планне хатӗрленӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче трансформаторсемпе подстанцисем кӑларма пуҫламалла. Тупӑш 500 миллион тенкӗпе танлашмалла. Ҫӗнӗ пуҫару Донецк Халӑх Республикинче 100 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парать. Чӑваш Енри алӑк тата чӳрече тӑвакан предприятисемпе те хутшӑнусем йӗркелесшӗн. Шупашкарпа Торез хулисем тӑванлашасси пирки килӗшӳ тунӑ. Ку уйӑхра тӗп хула кунне палӑртнӑ чухне Донбасран та хӑнасем килмелле. Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа спорт, ҫамрӑксен политики – пур енӗпе те килӗштерсе ӗҫлесси пирки хутсем ҫырнӑ. «Тӗрӗслӗхре – вӑй, тӗрӗслӗх – пӗлӳре» регионсен шайӗнчи форум йӗркелесе ярасшӑн. Чӑваш Енри эстрада артисчӗсем Дебальцево, Макеевка, Торез, Комсомольск хулисенче ҫар операцине хутшӑнакансем валли концерт йӗркеленӗ. Донецкри тата Торезри электротехника завочӗсенче ӗҫлекенсен ачисем ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 25-мӗшӗччен Шупашкарта пултаруллӑ ачасен «Эткер» центрӗнче канӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шур халатлисем те Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакансене пулӑшу панине палӑртрӗ. Ырӑ ӗҫсене малалла та тумаллине, ҫавӑн пекех палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫламалли пирки те манмалла маррине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков.